أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه، ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа, цул тӀаьхьа догӀуш долу аяташ тӀехь боху: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا. Юха жуьгтий шайн де аьлларг ца деш, шайн дуьхьал бовларехь, шайн Ӏеса хиларехь кхин а дӀабахара уьш. Цара юха а хеттарш дора: хьайн Деле доӀа дай алахь, хаттахь, муьлха бу техьа етт? Кхин а билгалбаккхахьара цо тхуна. Кхин а къаьстина сифаташ дийцахьара цо тхуна. إن البقر تشابه علينا. Етт чӀогӀа эбелла-кх тхан. ЧӀогӀа къаста ца ло-кх тхоьга. Цунах тера бежнаш шортта ду-кх бохуш. Муьлхха етт дӀа а бахана, хьа а эцна, цунна урс хьаькхча шаьш дойла доллушехь, и ца деш юха-юха хеттарш до цара. ТӀаккха тхоьга билгал ца баккхало бохуш, ласа хьа ца къастало тхоьга бохуш. وإنا إن شاء الله لمهتدون. Тхо Дала мукъалахь, оха буьйр болуш бу хьуна, цунна урс хьокхур долуш ду хьуна, тхо герга ду хьуна, аца буьйцуш болу, аца оьшуш болу еттана тӀекхача тхо герга ду хьуна бохуш. قال, тӀаккха боху АллахӀа: قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. ТӀаккха Мусас юха элира цаьрга: АллахӀа боху аьлла. Цо бу иштта етт бу боху иза, Ӏамийна бац и етт, цунна царний латта ахка, латта агӀа Ӏамийна бац иза, я лаьттана хи тухучу хенахь, и хи туха Ӏамийна бац и. Цунна тӀехь цхьа а билгало яц, цунна тӀе хьакъаьсташ. Кхечу бежнашех и хьакъастуш, цхьа а билгало яц цунна тӀехь. Билгалонаш хуьлу-кх, Ӏаржа болуш хьаж юкъахь кӀай болуш хуьлийла, я кӀай ког болуш хуьлийла. Кхин хьакъаьсташ, цунна болчул а и можа бос боцург, кхин цхьа а бос бац цунна хьакъаьсташ, цхьа билгало яц цунна тӀехь аьлла. ТӀаккха цара жоп делира: «قالوا الآن جئت بالحق». ХӀинца бийца ма бийццара бийца-кх ахь тхоьга, хьакъ бовзийта-кх ахь тхуна. ХӀинца ахь дийцинарг, и кхочуш и тоам бу тхуна, хӀинца бен баккха ма безара билгалбаьккхина бацара ахь тхуна, аьлла. «فذبحوها وما كادوا يفعلون». Урс хьаькхира цара цунна, уьш шек бара-кх, уьш герга бара-кх, и урс ца хьакха, и Дала шайн бохург ца дан герга бара-кх уьш, хала атта дан хьаькхам хьаькхира царна бохург ду иза. ТӀаккха боху АллахӀа: «وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها». Дагадаийтийша шайна, боху АллахӀа. Аша шайн юкъера цхьаъ стаг вен юха иза вовшах тӀетоьхча, хӀора а шен тӀера и вийна, и къа шен тӀера дӀадаккха гӀертача, ша вац и, ша ца вийна и бохуш, хьенехо вийна бохуш, вовшах тӀетоьхча, къийсамаш дуьйладелла лелаш ву, боху АллахӀа. И къийсамаш шу доладеллачул тӀаьхьа, «والله مخرج ما كنتم تكتمون». АллахӀ ма вара аша къайладаьхьнарг билгалдоккхур долуш ма вара. И вийнарг муьлха ву, муьлха хьан вийна, ша билгалдоккхур долуш ма вара, боху АллахӀа. Шена хаа ма хаьара, АллахӀна хууш ма дуй, АллахӀна Ӏилманехь хууш ма ду вийнарг мила ву. ТӀаккха АллахӀа хӀун динера, хӀун аьллера? «فقلنا اضربوه ببعضها». АллахӀа цаьрга аьллера: аша и шайга бе аьлла болу етта барий, цунна тӀера цхьа даьӀахк, цхьа дакъа хьаэций, и веллачу стагана дӀа тӀетоха аьлла. И дакъана тӀе и даьӀахк тӀетоха, тӀаккха хӀун хир ду? И стаг тӀаккха денлур ву шуна, тӀаккха цо эр ду шуна, ша хьан вийнера аьлла. Иштта цо ма-боххара, цара дан а дира иза, и даьӀахк яхьа а яхьна, веллачу стагана тӀетоьхначул тӀаьхьа стаг денна а велла, цо тӀаккха хьадийцара, иза ша вийнарг мила ву, бехк верг мила ву аьлла. ТӀаккха боху АллахӀа: «كذلك يحيي الله الموتى». Иштта и стаг ша делла ма-варра ша эхартехь къематдийнахь а нах ша денбийр бу шуна. Ша чу са кхуллур ду хьуна царна. «ويريكم آياته لعلكم تعقلون». АллахӀа шен ницкъ хиларе, шен сийлахь веза хиларе билгалонаш шуна гойтур ю шуна, аша ийман дилар дацара теша, аша ойла йийр яцара теша, боху АллахӀа. Аша шайн дахкийтина, я йийцина билгалонаш, шайн гайтина билгалонаш шайна тӀехь ойла а йина, дила ма-деззара АллахӀе ийман дилар дацара теша, бохуш, боху АллахӀа. Цул тӀаьхьа: «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك». Цул тӀаьхьа дегнаш чӀагӀделла шу, боху. «فهي كالحجارة أو أشد قسوة», шен тӀулгнаш санна чӀогӀа долуш. Муххале а тӀулгнашал кхин а чӀогӀа долуш шу дегнаш чӀагӀделла шу. Оккхал долу аяташ шайна гайтинчул тӀаьхьа, оццул хаза хила болу и хьехамаш шуна хиллачул тӀаьхьа, и къеггина билгалонаш шайна гайтинчул тӀаьхьа, и ца тоьуш, и гайтинчохь дегнаш шайн чӀагӀделла шу, боху АллахӀа. Уьш чӀогӀа хилар шу, тӀулгел а чӀогӀа хилар шу. ХӀунда хилар аьлча, чӀагӀделлера шу дегнаш, цхьана хьолера кхечу хьоле ца доьрзура шу уьш. КӀад ца лора шу уьш. Шайн чӀагӀдолу шайн харцонна тӀехь лаьтташ дара шу и дегнаш, боху цо. ТӀулгашел чӀогӀа шу хӀунда ду аьлча, боху АллахӀа тӀаьхьа догӀуш аятехь: «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار». ХӀунда аьлча цхьацца тӀулгашна юкъера татолаш ара долу, татолаш а лела шуна, боху. И тӀулгаш оккхул чӀогӀа долуш, юкъера ара долу и татол, боху. «وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء». Цхьацца долу тӀулгаш юкъера шовданаш ара а тухий, даккхий татолаш хуьлу хиш вахьадоьду цара, боху, хи хуьлу цунах, боху. Юха татолаш хьаладовлу, боху. Шовданаш хьаладовлу, боху, цхьацца долу тӀулгашна. Оккхул чӀогӀа далахь, царна юкъера хьаладовлу и, боху. «وإن منها لما يهبط من خشية الله». Цхьацца долу тӀулгаш дарий, цхьацца долу хиш дӀо лекхара лаьмнаш тӀера охьаэгаш водопадаш ду-кх вай. Иштта охьаэгаш, АллахӀех кхоьруш, иштта охьаоьхуш ду и цхьацца долу хиш, боху, тӀулгаш тӀера. Оццул чӀогӀа долу тӀулгаш хийла чура шен тӀехулара, юккъехула лелаш хиш хуьлу царна, боху, уьш-м кӀадло бохург ду цуьнан иза. Юкъера духу уьш-м боху, оккхул чӀогӀа долуш. Амма шу дегнаш-м дац хийцалуш, боху АллахӀа цхьанна агӀора. Иштта дац шу дегнаш боху. Цундела и тӀулгашал чӀогӀа ду шу дегнаш аьлла, АллахӀа масал далийна цигахь. وما الله بغافل عما تعملون. АллахӀ вац шуна, гӀопал вац шуна аша лелош долчунах. Гуш ву шуна, шадерг хууш ву шуна, массо а хӀума девзаш ву шуна, шуна аша мел лелийначун бекхам бийр болуш ву шуна боху АллахӀа. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. ХӀай ийман диллина болу нах. ХӀай, ма тамашийна ду-кх шу хьал боху АллахӀа. Оккхалла и жуьгтий шайна бовза ма-беззара шайна бевзанчул тӀаьхьа, церан хьал девзанчул тӀаьхьа, церан дуьхьал болар чӀогӀа ду шайна хиъначул тӀаьхьа, шу юха а сатуьйсуш ду шу боху АллахӀа, цара ийман дуьллур ду аьлла. Шайна цара жоп лур ду аьлла, аша дӀакховдош болу и некъ цара ийман дилла бохуш, дин аша цара кхийдош долу цара тӀелоцур ду аьлла хеташ ду шу боху АллахӀа. Лоцур дац шуна. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون боху. Цара хьалха церан хьал дӀабаханаш барий, царна юкъахь тобанаш яра боху. АллахӀан дош ладогӀара цара. Кхета-кхетара уьш цунах. МаьӀна девзара цара. Шайн девзашехь церан Ӏеламнах бу кхузахь буьйцуш берш. Цара галдоккхура цара, маьӀна дешнаш хуьйцура цара, АллахӀан дешнийн маьӀнаш хуьйцура цара боху АллахӀа. Шайна кхетта, шаьш кхеттачул тӀаьхьа, шайна билггал девзанчул тӀаьхьа, шайна нийса и дуй хуушехь, и болх лелабора цара боху. وهم يعلمون. Царна хаьара, шаьш и билггал даккха, шаьш деш дерг доккха дуй хаьара шуна царна боху. И аяташ хийцара, цунах къа доккха дуй шайна хуушехь АллахӀа, оццул чӀогӀа АллахӀах кхерар доцуш нах бара уьш. Иштта тобанаш, иштта дара церан дайша иштта бара. Цаьргара хьаоьцуш ду шуна кхара а боху церан. Дайшкара хьаоьцуш хьадогӀуш ду шуна боху. Цара ийман дуьллур долуш нах бац шуна уьш боху. Дукха хьолехь долу церан хьукам ду и жуьгтий. Амма цхьацца ши мукъа, амма цхьацца бу нах ийман диллар, الحكم للغالب боху Ӏеламнаха. Хьукма дукха долчун хуьлуш, النادر لا حكم له, кӀезиг юкъа хьакъаьчна долу, кӀезиг хуьлуш долу хӀума цунна хьукм дац. Дукха бу жуьгтий иштта ду церан хьал. ТӀаккха АллахӀа боху: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Бусалба нахана дуьхьал кхаьчча хенахь цара олуш хилла: оха ийман диллина шуна. Тхуна хаьа шуна пайхамар бакъ вуй хаьа шуна олуш хилла цара. Тхан жайнаш чохь вийцина ву иза, цуьнан сифат а, цуьнан куцнаш тхан жайнаш чохь дийцина ду, тхо ийман диллина ду шуна цуьнга олуш хилла цара бусалба нахана дуьхьал кхаьчча хенахь. Цо баийтина болу некъ нийса некъ буй хууш хилла ду тхо олуш хилла цара. Амма шаьш цхьаьна бисинчу хенахь вовшах Ӏиттарш еш хилла цара. Хьажа, ахьа хьо ийман диллина ма элира, ахьа иштта ма элира, ахьа важа ма элира, бохуш вовшах Ӏиттарш еш хилла цара. Шаьш цхьаьна бисинчу хенахь хӀун олуш хилла цара? قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. АллахӀа шайна жайнаш чохь шайна дийцина дерг, шайна хууш дерг мукъарло хӀунда до аша, хӀунда дуьйцу аша цаьрга, бусалба нахе, шайна хаий дӀа хӀунда хоуьйту аша? Цара иштта, иштта шайга хӀума дийцинчул тӀаьхьа ду олий, тхан жайнаш чохь иштта ду олий, тхуна хаий бакъ дуй бохуш, мукъарлонаш хӀунда до аша боху? И дича, ليحاجوكم عند ربكم أفلا تعقلون. АллахӀан герга дӀахӀиттинчу хенахь цара шуна тоьшалла дийр ма ду цара. Аша мукъарло дора, иштта дора аьлла. АллахӀан хьалха алам хир ма дац шу. Ма дийца цаьрга хӀуманаш бохуш, вовшах Ӏиттарш йора цара боху. Вовшах дов дора цара. أفلا تعقلون. Ойла е аша лелош хӀума, ойла е ца йо аша бохуш, вовшах иштта хӀуманаш дуьйцура цара. ТӀаккха оцу аяташ тӀехь Ӏеламнаха цхьацца болу пайданаш хьахбина царах. Дуьххьара пайда: цхьацца долу дегнаш, лайши цхьацца долу дегнаш, уьш чӀагӀ хир ду боху. ТӀулгашал чӀогӀа ду уьш, уьш кӀадлур дац, кӀад ца ло уьш боху. Мел дукха хьехамаш царна барх, мел чӀогӀа ахь царна аяташ дахкийча, ахь царна дагабаийта, хьадис шадерг дийцича, церан дегнаш хийцалуш дац боху, уьш чӀагӀделла девлла дегнаш ду. Цхьацца долу дегнаш церан хьал хийцалуш дац. ХӀунда аьлча вайн бусалба нахана мотт ца деза, ша хьехам бича шига тӀе ца лаьтташ. ХӀуъа дича цхьа а ца нисвелча стага, ша бехк хир бу-кх, ша дика дина хир дац бохуш, цхьацца долу дегнаш иштта дац, цхьацца долу дегнаш уьш чӀагӀделла ду, АллахӀа Къуръан чу ма жуьгташех тера. Царна хьехамаш уже пайда ца боцу, церан хьал хийцалуш дац, тӀулгашал чӀогӀа ду уьш аьлла АллахӀа. ШолгӀа пайда, далилаш, аяташ, билгалонаш мел чӀогӀа яккхий хиларх, цара пайда бахьар бац хьуна, нагахь санна дог дуй, иза АллахӀе дирзина дацахь, АллахӀах кхоьруш дацахь, АллахӀна муьтӀахь дацахь, ахь мел дукха кхерамаш барх, ахь мел чӀогӀа билгалонаш царна гайтарх, царна цхьа а пайда ца бо хьуна цо. КхозлагӀа болу пайда. Жуьгтий бац, АллахӀа хӀокху аяташкахь билгалдаьккхина, жуьгтий дегнаш чохь, церан дег баккъал на самом деле церан дегнаш чохь дерг АллахӀа билгалдаьккхина. ХӀунда аьлча мекарлой, дин тӀехь ловзарий, и харцалий, хӀуманаш, шадолу хӀуманаш цаьрга шайн вархӀе дайшкара дуьйна хьадогӀуш ду церан иза. Мутаварис ду, ирсанга хьадогӀуш ду церан иза. Иштта церан хьал иштта ас хеталуш дац. Цу тӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.